magayi pepani kwambiri tabwesa mochedwa update imene yokhoza ndi ngozi zimene zapangakire mu miyoyo ya azibale athu monga tinalonjeza kuti titolera materials amene zinakhalira makamakaso ma authorities akamaliza kupanga gather chimene chinachitika komanso miyoyo imene yapita kuphatikiza pamenepo enanso mwa anthu amene atisiya pa ngozi zimenezi pachidule chabe ambiri totsatira kuti no ngozi yoyamba inachitika Thursday pa 5 May 2026 ngozi imeneyi paja inapangakire mu miyoyo ya azibale athu okwana 17 amene amachoka ku dziko South Africa imeneyo to inali basi yomweno imachoka ku dziko South Africa eno ake akutenda ku Zimbabwe imene imachokera cha ku PE ku Human Drop. Of course ngozi imeneyo inachitikira mu town ya Kotwa fupi ndi border ya Nyamapanda ndi itachitika ndekuti no azibale athu okwana 14 anafera pomwepo anthu ena okwana 3 ndekuti anakamwalira ku chipatala pachotezi ndekuti nalipo anthu 40 amene ena mwa iwo ndekuti akulandira thandizo la chipatala ku dziko la Zimbabwe. Ku Home Affairs ku Harare ndi amene ali pa ground kuthamangisa zonse zofunikira kuti no matupi a azibale amenewo akhale akubwera ku Malawi enawo ofuna thandizo ndekuti akulandira thandizo amenenso akunduna amene wa Home Affairs akupempha kuti amene azibale athu ali involved alumikizane nawo ndi cholinga choti khale ma identifications komanso repatriation. Of course ena mwa achibale athu amene anaziwika kuti no anatisiya pa ngozi imeneyi ndekuti ni Martha Thompson komanso ali nafe chikuse ndi ena mwa anthu amene akuziwika kuti anatisiya pa ngozi imeneyi ya ku dziko la ku Zimbabwe. Posatira pamenepo ngozi ina inachitika pa 7 May 2026 ngozi imeneyi inakhoza naso ndi basi yomwe eno wake ndi akuchoka ku dziko la Malawi. Ngozi imeneyi nayonso ndekuti yapangakire mu miyoyo ya azibale athu okwana 8 of course inachitika chigawo cha kumadzulo around 6 PM kuti basi imeneyo inali mu msewu wa N1 pafupi ndi Pitflag turnoff chaku Sondrasburg Mountain Pass ndekuti no around Makado chaku Limpopo kumene kunachitika ngozi imeneyo anthu 8 amwalira anthu 22 ndekuti anavulala kwambiri munthu mmodzi ndekuti ali mu critical condition meneno anthu 17 ndekuti ali ma minor injuries of which ndekuti amapanga treating ngati ma outpatient kuti enanso anabwerera pa scene imene anachitika ngozi imeneyo kuzatolera ma belongings awo talentionekonso kafuteje imene zinakhalira anthu imenewo. Thank you very much. The accident happened around past 6 in the evening. It is a Malawian bus which was coming from the north side of Musina to Gauteng. Apparently, the preliminary investigation reveals that it experienced brakes mechanism challenges. The driver lost control, it sideswiped and overturned almost to the ditch. Menemo ni mmene zinakhalira after ngozi imeneyo chani ndekuti anthu anasabwerera kuzatolera zinthu zawo zima ID ma passport ndi zina zotero zomwe zimakhalira ngozi ikachitika. Of course nakonso kumeneko ako Ministry of Foreign Affairs akunena zona kuti awo ogwira ntchito kumeneko ochokera ku Pretoria ndi amene ali pa ground kuthamangisa china chonse kuonesesa kuti akupanganso ma arrangements oti matupi a azibale athu 8 amene atisiya kumeneko nawonso ndekuti azibwerera ku Malawi kumudzi komanso anthu amene afunika thandizo kwa amene avulala amene kuti ndi 22 zonse zofunikira kumeneko ndekuti abomawo ali pa ground kuthamangisa china chonse kuti no zikhale zikulongosoka bwinobwino potengera ndi a Charles Nkhamba amene amayankhulira unduna umene wa Foreign Affairs. Of course akunena zona kuti chimene chinachitika kuti basi imene yamunolama iite ngozi akuti inapanga develop fault ya mabreki potengera ndi ma authorities asonkhani zimene zikuzungulira media houses azikulemera South Africa akunena zoti basi imene inapanga develop brake failure kuti no poyamba anapanga detect ande inoli chapati pamene anapanga detect kuti basi imene ndi vuto la brake ndi akuti kana ima kupanga fix kande amapanga fix ndi mechanic kande kuti ndeno ake amene amayendetsawo driver ndi timu yake sizuzika bwinobwino koma kuti ndimene zinakhalira ndeni andachoka pamenepo anayamba kupitira ulendo ndikupeza kuti problem imene yayambiraso zikuona zokuti makonzedwe ake ndekuti anali a temporary ndeti maziwa kuti basi kuti yende ni ma speed amene amakhala akuthamanga magazi amenewa brake wafoiraso zosalira zake ndi zimene zimapeza kuti yakagwa ndi kuphatu azibale athu amene tikukamba kuti anthu 8 amene atisiya pa ngozi. Of course ma particulars anthu amene atisiya pa ngozi imeneyi ndeti naisa kusakasaka komano ma details ake akuna kuti ndonso ndithu sanatipeze ina mkupita kwa nthawi ndekuti anthu tizaziwa kuti amene atisiya ndi ndani pa ngozi imeneyi. Ndiye ku Malawi pajaso tinali ngozi ina yake imene inachitika around 5 AM imeneno inachitika mboma la Salima paja ngozi imeneyi ndekuti ma details ambiriso anasanabwere pano chimene chimaziwika nchona kuti
minibus inombana ndi kuti ndikaferitani ndeno potenga ndiye polisi yakumene kusalima makamaka amene amayankhulira polisi amene kuti ndi Rebecca Ndiwate anabwera noko zapereka update yokhuzana ndi imene zinakhalira kumeneko komanso total number ya anthu amene atisiya azibale athu amene amwalira pa ngozi imeneyo komanso chimene chinachitisa ngozi imeneyo. Of course amene azona kuti registration ya minibus imene inakhuzidwa pa ngozi imeneyo ndikuti ndi KK 4920. minibus imeneyi inanyamula ma passengers okwana 15 ngoti in total anthu onse amene ali minibus imeneyo ndikuti anali 15 imachoka mboma la Salima kamalowera mtunda wa Balaka uko atafika pa Mekunju mboma limene la Salima chakuchipoka uko kumene kunapeza zoti achita ngozi futande kuti atombana ndi galimoto ya mtundu wa lole imeneyo imene no registration number yake ndi BZ10410. galimoto imeneyo imene amayendesa ndikuti ndi Aleti Morris Matemba chifukwa pamene yonkhala pano ndikuti driver alole imeneyo amwalira after ndikuti head on ni minibus imeneyo. Of course anthu enaso amene alisiya pa ngozi imeneyo ameneyo ma details yake anaperekedwa ndi apolisi ameneyo kuti pamwalira Hilda Phiri komanso Chitsanzo Ngwangwa ndi ena mwa anthu amene atisiya ngozi imeneyo ndikuti analiso akupanga identify anthu ena amene atisiya pa ngozi imeneyo. Of course ndikuti in total anthu amene atisiya pa ngozi imeneyo ndikuti alipo 5 anthu okwana 12 ndi amene ali ku chipatala cha Salima amene akulandira thandizo la chipatala kumeneko after ndikuti atavulala mosiyanasiyana. Ndeno potenga ndi Rebecca Ndiwate akunena zona kuti basi imeneyo ikuona kuti inali pa speed kwambiri nde wa basi anathawa lane yake kulowa lane yanzake imeneno mwachokera wa loleyi amene amachoka mtunda wa Balaka mwapita chakusalima ndezi kuona kuti waloleyo anapeza zoti atazindikira zona kuti wa basi ndikuti wathawa lane yake walowa lane yake ya uyu walole anapeza zoti wathawiranso lane yanzake nde wa basi anapeza zoti kaya wabalikaso ndi chani nkuloweraso lane yomwe anali loleyi zomwe zinapangisa zona kuti pakhale no head on ndi mix magalimoto anali akuthamanga kwambiri osatira zimenezi ndi pamene amapeza zoti driver wa galimoto imeneyi makamaka lole amene Morris Matemba Hilda Phiri komanso Sanzo Ngwanya atafika nawo ku chipatala kumene amawuza zoti anthu amenewo ndikuti anali atamwalira kale sanandenso ndi kulandira thandizo la chipatala nkomwe zosayenda zosakhala bwino pang'ono pomwe space of 4 days kupeza zoti taluza achibale ochuluka motere pepese kwambiri kumawanja ofedwa amene taluza achibale pozindikira kuti imfa ngati zimene zimakhala zowawa kwambiri chifukwa anthu sitimayembekezera fonse sikulo palibe amene amaliziwa komano bola at least munthu akadwala mathabe kukhala ndi malingaliro kuti munthu uja tinazonda matenda tinamuona akudandaula kuti sakupeza bwino pena pake komano zoti munthu mwasazikana bwinobwino mwalawirana andi kupita kuti kumana and then kumakabwera uthenga ngati umene wazimakhala zinthu zowawa kwambiri sadi tuswawo koma poti chimakhala chikonzero chachauta tingozisiya m'manja mwake kuti iyeyo ndi amene amaziwa china chonse pepani ndithu sizinaende Mulungu yekha ndi amene angathe kutonthozani mu nyengo imeneyi ndi zambiri ndithu zimene zimakhala zikuchitika munthu ameneyi ina nanga ndikuti matope achoke ku Zimbabwe ena ndikuti achoke ku kumene a South Africa azafike ku Malawi ndi zambiri ndithu zimene zimakhala zikuchitika. Of course aboma apanga intervene kumabe ngati achibale timakhala loti takhuzidwa kwambiri zochitika zambiri zimene zimakhala zikuchitika mu nyengo imeneyi pepani ndithu sizinaende ambuye akutonthozeni mu nyengo imeneyi posaposa tingoti mizimu ya abale onse amene atisiya chifukwa cha ngozi zimenezi iwuse mumtendere. Chinthu china chimene tofuna tingoyankhulapo ndichonena kuti zimakhala zinthu zowawa kwambiri kumanetera mauthenga ngati amene tino anthu angopita mwa njira yotere zinthu zina zimatha kukhala zonoti titha kuzipewa ndithu. Of course ngozi ni ngozi sitimayembekeza zoti titha kumana ndi ngozi chifukwa amati ngozi komano zinthu zina ndizopeweka. Titenge chitsanzo chabwino ngozi imene inachitika ku dziko la South Africa titati timve bwinobwino nkhani yake ndionena kuti mabreki anavuta ndi mabreki amene ndoti anapanga notice nthawi ina yake akuyenda zonoti breki sali bwino ndi anayima pamene amati amapanga fix. Kodi ino chimene chinavuta ndi chani kuti breki akuvuta ndikuti abwere mechanic oti amazisata bwinobwino if not ndikuti ange switch ayitanise basi ina yake mesa ino ndi mabasi ochuluka kwambiri bwanji sizinatheke kuti mupange switch kubwere basi ina izapange piki anthu nkumapitiriza ulendo. Chimene chinavuta ndi chani loko ati zimene zachitika pano papa talking about 8 lives yapita komanso ndikuti damage imene yachitika ku basi imene chabwino icho nchisulo sitingadandaule kwenikweni
kwenekwene muchipanga fix chimakhala ma insurance komano moyo ulibe insurance ina iliyonse, moyo ukapita wapita basi. So please tiye tipange zinthu zothandiza kuyendesaso basi ngati tiona kuti pali problem tiye ndithu tionetsetse kuti yapangidwa fix sakakamize zinthu ya komanso negligence sifunikira pansewu. Chitsanzo chabwino ndikuti no ngozi imene yachitika Salima ija titha kuona kuti munthu wathawa lane yake kuita lane ya wina, zinthu zoona kuti munthu nakatha kuzipewa bwinobwino. So chifukwa cha overspeeding fankhaniranso ndi kuti ndi overspeeding ndi zimene zapangisa zone ukhale head on imene nakhala kuti anali pa speed yabwinobwino anakatha mwina panga slow down chani ndi kupewana bwinobwino. So nakonso we are talking about anthu 5 amene apita, zinthu zoona kuti nakatha kuzipanga avoid bwinobwino. Lito kaboka kaja kamene mati K53 guiding manual kamene kaja nkuthandiza kwambiri tikhako ndi nthawi yopanga refresh nkuona kuti zikuchani pansewu tengerepo chizolowezi pansewu tiwati mapanga cost miyoyo ya anthu ngati tiyendese mosasamala. Komanso ife ma passengers amene atatengedwa tili ndi responsibility yoonetsesa zona kuti safety yathu ili guarantee. Ngati tikuona zoti winake akuyendesa mosasamala pansewu ndi ufulu omuzuzula penaso panga demand kuti pange switch transport ati nosakupanga comply pa zimene tikudandaulazo. Adeso tona kuti basi imene transport imene yapanga develop forward ngati nomene nakhalira scenario ya basi nakatha kupanga demand nazona kuti apange switch transport ina bwere basi ina zinakathaso kutheka zinthu zimene stress zinthu zina zopeweka ndithu tizipewe. Zionetsesa zona kuti safety yathu ili guarantee osangodalira kuti chiganizo chimene kupanga basi wonde ndi cholondola. Zimenezo zimapanga cost and cost yake ndi yayikulu kwambiri ngati meza khalira pamenepa pepani kwambiri sizinayende. Liziko tikulira nano limodzi maso kwa abale onse amene avala pa ngozi zimenezi ndikuti kupempherera ndithu kuti chifundo cha Mulungu chikufikireni, dzanja lake lamachiritso likufikireni kuti muthe kuchira mwansanga. Mmene nkhani zake zinalili makosana komabe timangofuna tingopanga share kupangira kwa anthu ena amene anapanga misinformation imene ina mwene maganizo pa nkhani zimenezi ngati maganizo alipo followers and comment section umalemekeza maganizo anzathu.